আসন্ন ভিসি নির্বাচনকে সামনে রেখে ডলুছড়া এলাকায় রাজনৈতিক মহলে চাঞ্চল্যের সৃষ্টি হয়েছে। বিজেপি ছেড়ে একযোগে 26টি পরিবারের মোট 54 জন ভোটার তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছেন। শনিবার অক্ষয়মুড়ি কারবারি পাড়ায় অনুষ্ঠিত এক যোগদান কর্মসূচিকে কেন্দ্র করে এলাকায় রাজনৈতিক উত্তাপ আরও বাড়তে দেখা যায়। জানা গেছে, দীর্ঘদিন বিজেপির সঙ্গে যুক্ত থাকা একাধিক পরিবার এদিন আনুষ্ঠানিকভাবে দল ছেড়ে তিপ্রা মথার পতাকা হাতে তুলে নেন। নতুন সদস্যদের দলীয় পতাকা উত্তরীয় পরিয়ে বরণ করে নেন দলের নেতৃত্বরা। এদিনের কর্মসূচিতে উপস্থিত ছিলেন মনোজ ছয়লিংটা এলাকার এমডিসি হলিউড চাকমা। তিনি বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেন, মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর বিক্রম মাণিক্য দেববর্মা, রিপিট, মহারাজা প্রদ্যুৎ বিক্রম মাণিক্য দেববর্মার আদর্শ ও নীতি অনুসরণ করে এই আগামী দিনে এলাকার প্রতিটি সম্প্রদায়ে মানুষকে সঙ্গে নিয়ে দলকে আরও শক্তিশালী করা হবে। তিনি আরও দাবি করেন, সাধারণ মানুষের অধিকার রক্ষা, উন্নয়নমূলক কাজ এবং জনস্বার্থের বিভিন্ন ইস্যুতে তিপ্রা মথার ভূমিকার কারণেই মানুষের আস্থা ক্রমশ বাড়ছে। সেই কারণেই বিভিন্ন রাজনৈতিক দল ছেড়ে প্রতিদিন বহু মানুষ তিপ্রা মথায় যোগদান করছেন বলে মন্তব্য করেন তিনি। এদিনের যোগদান কর্মসূচিকে ঘিরে এলাকায় উৎসবমুখর পরিবেশের পাশাপাশি রাজনৈতিক মহলেও শুরু হয়েছে জোর চর্চা। ভিসি নির্বাচনের ঠিক আগে এ ধরনের বড়সড় যোগদান নিঃসন্দেহে তিপ্রা মথার সাংগঠনিক শক্তিকে আরও বাড়িয়ে তুলবে বলেই মনে করছে রাজনৈতিক বিশ্লেষকরা। আগামী নির্বাচনে এই যোগদানের প্রভাব এলাকায় কতটা পড়বে, এখন সেদিকেই নজর রাজনৈতিক মহলের। Amar Maharaja Pradyut Bikram Manikkor je purbopurush jigun elak, Tripura rejjot amar jigun Buddhist jigun agon, Changma, Mog, Borua jigun agon, sigunotte pottom Buddho mondir amar raj poribaror, amar ei je Maharaja Pradyut Bikram Manikko Bahadur, tar purbopurushune banei di jeyonne, siyen hudu? Benubon Bihar, Agartala, hobor podo? Agartala ekkan Benubon Bihar agede noi? Ei se mondiran honna di jeye? Amar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko. Ei je amar Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikko Tipra Mothar je jibe chief head, tar attebo banei di jeyede. Changmagunore idugor sujog subida dede, mane amar jidukko Debbarma agon, Tibire agon, Rengi agon, sigunore bekkunore song suge siyede. Idugor je bibhinno bhabe sujog subide, reservation hoite ei je jagar reservation, pottom amar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko guri jiyede, jate ST gun, jigun amar indigenous agon, nagbadi agon, sigunor jagagani jate reserve thai, surokkito thai, pottom se system an te ui guri jiyede. Se porendi ikko amar Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikko time ecche. Teyo satte jate ei je Tibire, Rengi, Debbarma, jigun jigun agon, sigunor loge ama Changmagunoreyo jate hissu ekkan guri di pare. Ei senotte bilinei Changmagunotteyo jedok din bibod eje, apod eje, sekke bego agede hare dega jai, ama Tipra Mothar Supremo Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikkore dega jai de. Siyen Bangladeshot hijudin age ama Changmaguno ugure attack oye. Gelle bojor, ek bojor age attack oye. Ghor puri felei don, siyeni do sunno parapang, o tumi na no suno. Idu do mobile-o nei, hengeri suniba. Mobile-o tower-o bojei di no paron. Bangladeshot jekke attack oye ama Changmaguno ugure, ottachar oye, ama manuchunore majjon, sekke ekmatro honna ecche? Amar Pradyut Bikram Manikko, amar Maharaja ecche de. Tripura rejjot emon ekkan area bad no jai, jiyot amar Tipra Mothabo Changmagunotte andolon no gore, Changmagunore jate ottacharito no on Bangladeshot. Senotte Sabrum nije Maharaja, te nije Sabrumot rally gocche, rally gurinei andolon gocche. Home Minister Amit Shah idu sidi lekke je Bangladeshot jate sidokken ottachar gora no han. YTF, Tipra Mothar jibe YTF songothon, jubo songothon, sibe Bangladesh High Commissioner-ot jeinei tala mari degoi, gherao gocchegoi, sunnoi do, sunnoi do, gherao guri degoi. Emon ikko dol degi paribani je Changmagun jekke ottacharito odon Bangladeshot, agon do Tripura rejjot arekko do onek dol o. BJP age, rejjo sorkarot age, Congress dol age, opposition age, CPM age, CPM-oro MLA agon, tara honodin dekko ni madode? Tipra Motha matte de ekmatro, Maharaja matte de. Hittei Tipra Motha hitte matte? Tipra Motha Supremo bo matte de. Amar Tipra Mothar jibe head, te hoide amar nijor jat bhei oito tara Bangladesh thei paron, hintu tara ugure jodi ekkan hissu oide oi, sen ama ugureyo lagi jebo, senottei te matte de. Uttarakhondot hisudin age ei je Angel Chakmare hotta gocchon, hobor podo? Angel Chakmare je jidikke guri nirmom gurine hotta gocchon, murder gocchon, senotte bego pottom honna abaj tulle? FIR no lodonne, FIR register no gottonne, amar Tipra Mothar Supremo bo te nije sidugor DGP bore phone gocche, SP bore phone gocche, tar ikko bon MP age, amar je Kirti Devi Singh, amar je Maharajar bonno, BJP-ttun MP, tare te phone gocche, tare phone gorine, tare dine hoda hoba, tar pore te jine Uttarakhondot olode BJP sorkar, Tripura rejjot o BJP sorkar, tar porediyo Tripurar mukhyamantri hoite suru gurinei BJP-r onek neta agon Changma, agon do, MLA agon, montri agon, tara hissu no madon. Jekke amar Maharaja bo hoye, Tipra Mothar Supremo bo hoye, sekke te jine FIR loyonne. Se porendi loge loge amar Maharaja ADC-r toppettun 3 lakh tenga, 3 lakh tenga sohojogitar at barei di, sohojogita dibo guri de 3 lakh tenga hoye. Ei jekke diye, se porendittun dhorine te mukhyamantri-tun dhorine suru gurine, Tripurar mukhyamantri-tun dhori suru gurine BJP-r netagune mane social media-t post gottonne je ei Angel Chakmare ami sebong, amar Changmaro MLA montri sigune hodonne sebong. To mo proshno olode, iduyo BJP sorkar age, Dehradunot o BJP sorkar age, Uttarakhondot. Hittei, oi eto ebol. Hittei idugor BJP sorkare, sidugor BJP sorkare pressurize gori no pare je Angel Chakmare jigune hotta gocchon, murder gocchon, sigunore immediate ainor aotai anan oi, hittei tara sei jen bebosta gori no paron? Hittei ami je ADC-ttun je 3 lakh tenga onudan dibong hoye, se porendi te BJP sorkare 5 lakh tenga onudan dibo hoye. Sen do bego age rejjo sorkaror daitto. Bek tenga poije bek rejjo sorkare oi dun. Siyen olode ekka hodagan suno, ma bap bhei bon lok. Nole mui no homi. Onek hosto guri ejong, somoy bar gurinei ejong hitte tumi mo nijo jat bhei. Senotte ejong, ekka suno poribo hodagani. Porendi aro mo gorot jeni togini no hebagoi. Ikku so. Hittei amar Tipra Mothar Supremo bo hitte mon gom lagede. Bana neta ole noi, monan sohoj sorol lagede. Monan sohoj sorol lagibo, monan gom lagibo. Gori dibar ekkan icche lagibo. Manuchunore hoj pa lagibo. Ei do amar election-ot jidineyo, ami je nirbachonot joyi oye ecche, 28-chanottun ami 24-chan seat jinye. Se porendiyo amar Tipra Mothar Supremo bo hi hoye hobor poni? Bijoy misil jate no goro, kora instruction dede amare, tar porediyo ami gocchi. Hittei se instruction an diye hobor poni? Hoyede bijoy misil golle naki manuchchune maramari goron. Te no saidi bijoy misil gorinei ecche ama loge jigun nei, Tipra Mothat jigun nei, BJP gor, sigunoro ugure jate attack no oi. Te ami tare convince gocche de, mui nije hoyong, "Maharaj, ami bijoy misil goribong, hintu jigun BJP gotton ecche ama jat bhei, jigune ejo no bujon, siguno ugure ami honodin ottachar no goribong. Ami tomar, tor ami soinik, tui jidikke guri amare sikka doj, ami sei sikkai sikkito oye, ami sidikke guri harore khoti no guribong, borongso ami tarare hoj pebong, tarare bujebong je amar bekkunor egottor guri thaga poribo. Ar egottor guri judi ami thei pari de oi, agami dinot amare sujug subidattun, amar sujug subidattun, amar bibinno development-ottun hono jone bonchito gurinei thoi no paribak." Bureau Report, Sangbad Protiksha.